Aluu, tikilluaritsi uani videomi ukioq manna sisoqarsimanersoq oqaluttualaarnerpara. Arnannguaq. Aluu, tikilluaritsi oqarnittut uani videomi ukioq manna sisoqarsimanersoq oqaluttualaarnerlugu tassa. Ukioq manna aatsaat manna immiussiveeraarput Monster Records aatsaat enkeltmandsvirksomheditut registrererpara GER-normut taartillugu. Siornatigut hobbytut ingerlannikuuara soorlu akeqanngitsumik saqqummersitsisarluta, mixtape-inik saqqummersitsisarluta, Eliassi, EHA suleqatiginikuuakka, taavalu Big Monster. Enkeltmandsvirksomhedinngornikkallarmat nipigissaaneq ilinniarsuarnikuuara, nittarsaaneq siammarterineq ilinniarsuarnikuuara internetti atorlugu atuakkianit atuarlunga. Tassa tamakkua tassa suli massakkut ilinniartartunga qaqugumersoq ilinniartussaavunga. Taava massakkut tassa killiffigaara rappertartunik suleqateqarlunga saqqummersitsilluta. Skiso EP saqqummersitsivoq. Massakkullu Immanuel Hansen Frederiksen suleqatigalugu taanna albumiliornissaminut ulapissuarpoq, normut quliugunarput tassa immillugu naammassereerpaa sulilu immiussissaalluni taavalu single saqqummersitereerlugu. Tassa ukiuni taama februarip aallaqqaataani pilersaarutigivarput albummeq saqqummersitsissallutigu. Taanna ulappussutigisussaavoq ukiuni taama, taava eqqarsarpunga ukiuni taama soorlu Big Monster Records silillilaarniarlugu imatut paasillugu. Massakkut malinnaasukka, hiphopimik tusarnaartartut malinnaasoqarama tassa massakkut ukiuni taama tassa eqqarsarpunga soorlu nipilersortartunik suleqateqarniarlunga albumiliorluta. Naluara suli ujaasinikuunngilaq, kisianni tassa ujaasiumaarpunga pissanganarpoq, qanoq inerneqarumaarnersoq. Taava pissanganarpoq tassa ima nipilersortartuinnaanngikkaluaq kisianni naluara. Tassa paasinarsiumaarpoq, tassa ukiuni taama pilersaarusiorumaarpunga, suleqatissanik ujartuiumaarpunga. Tassa tamaanga killikkallarnialerpunga. Qujanaq ukiunut pereersunut. Ukiuni taamullu iserluarniarisi, sissuerlusi, paaralusi. Ukiuni taamut takoqqikkumaarpugut. Bye.